Permisi Ibu. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan saya Profesor Almaesa yang bertugas berjaga pada pukul 8 sampai pukul 3 pada hari ini. Kalau boleh saya tahu namanya siapa Bu? Angel. Ya. Sebutkan tanggal lahirnya Bu. 5 Februari. Baik, Ibu Angel. Di sini kita akan melakukan tindakan latihan batuk efektif untuk agar Ibu bisa mengeluarkan sekutum Ibu yang tertahan Ibu. Tindakan akan berlangsung sekitar 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya. Ataukah Ibu ingin ditemani oleh keluarga? Ya. Baik Ibu, saya izin menyiapkan alat ya. Ya. Perawat mencuci tangan dengan 6 langkah. Perawat memasang handscoon. Perawat menyiapkan alat. Baik Ibu, apakah Ibu bisa untuk duduk? Silakan duduk dulu. Tangannya boleh dikemas dulu, ini alat untuk meletakkan sekutum Ibu nanti ya Bu. Baik Ibu, di sini prosedur tindakannya, Ibu silakan ikuti saya. Tahan napas selama 4 detik, tarik napas selama 4 detik, tahan selama 2 detik, dan hembuskan selama 8 detik. Baik Ibu, kita lakukan sebanyak 3 kali. Pada yang ketiga Ibu silakan batuk sekuat-kuatnya ya Bu. Baik, langsung saja. Yang pertama, tahan napas Bu 4 detik, tahan 2 detik, hembuskan. Mohon maaf Ibu, silakan dipegang. Kita ulangi ya Bu. Tahan napas selama 4 detik, tahan selama 2 detik, dan hembuskan 8 detik. Tarik napas 4 detik Bu, tahan 2 detik, hembuskan selama 8 detik. Oke, tarik napas selama 4 detik, tarik Bu, tahan 2 detik, dan hembuskan. Silakan batuk Bu. Oke, baik Ibu. Ibu mau dibersihkan sendiri atau saya bantu? Dibersihkan sendiri. Baik Ibu. Baik Ibu, tindakan sudah kita lakukan. Saya akan mendokumentasikan hasil pemeriksaan ini dan akan memberitahukan kepada Ibu. Nanti jika Ibu membutuhkan sesuatu, silakan pencet bel di tempat tidur Ibu atau keluarga bisa langsung ke ruang perawat ya Bu ya. Ibu silakan istirahat kembali Bu. Terima kasih atas kerjasamanya ya Bu. Saya permisi. Ya.